Cik, cik. Cik, cik. Cik. Pintu. Shalom, horas marihita amang selamat Natal ma amanginang. Di ibadah ta pukul 11 ala prosesi do asa jongjong mahita di inganat tabe moliate. Hurian itu hata namar pungu hitan waing di bagas joroon songoni dohot namar dohoti pesta Natal napar juluon marhiti live streaming di bagas alas ni roha marpungu dohita di tikion lau makka muliatehon balgani asini rohani debata namar suru anakna nasa sadai gabi haluauni sadok manusia alani hupasahat hamima tuhamu. Selamat hari Natal madihamu lasma rohata ainunga ro sipalua hita. Nunga tubu dihita sipaluai alani masih horasa mahita doho nadila bukta kuhu madok Emmanuel nunga tubu sipalua hita.
di bagasan uduk do serep niroha tapa hibul marohata marsaur do Yesus naung tubui asa tungsi koplas nirohata marit de mahita nunga jupang muse ari pestai. Tuhan Yesus, Tuhan kau ibadah sikoi mebatu hitau, asana odine bata, kabedani magtoma, asino adine bata, ajoma use. Sopa mana kalanganisi, dati nomos di parasio hai debata amari, asama koki debata, nabe nabe balcoma, asino hari debata, ajoma. Hite-hite goar ni debata ama dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goar ni tod di parbadia na tumapalangi dohotano on. Amen. Nunga tubuh di hita sada poso-poso dilehot tu hita sada anak papetu abarano do sogot harajaon jala bahanun na guarna si partahi halongangan ulu balang ni debata ama staleleng nileleng na raja ni hadameon. Edehon hamu masada edenai baru di Jahoba. Edehon ma Jahoba alesa dok tanoon. Pajojor hamu ma na ditonga-tongani akan nasutu madaho hamu liaon nai. Ditotongani saluhut bangso halungangan akan na binahen nai. Marsoba mahamu tu Jahoba marpahian na marhadohoan. Aka hitir mahamu maradopon ibana. Ale isini sadok tanoon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di benua gijang. Marroha ama doho tuhami halak pardusa na dangolon. Alani di laon hodo anak munasasadai Tuhan Yesus Kristus. Asa porsea hami jala dapotan hanguluan marhitesian ibana. Namangido mahami nuang tuho. Suruh matodim na badiai turohanami. Asa manahan hami sa rodi ujungna. Di bagasan haporseaon na sitong. Jala asa martua hami marhite-hite anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan
hamu mapatik ni debata imana tersurat di Filipi 2 ayat 12c. Mardongan biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma haluaon muna atong rak mangidugu mahita tu debata lau mangulahon patik nai ale tu had debata saya para gugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Pesta Natal parjuloon tapadopon mangoluta tu balgani holong ni tu hatta tu hita marhite-hite hatu tu buna tu portibion lao suhu tarimangi akap babahenata naso saurdot tu pakokop nai tamado uduk hita manopoti dosata di aropan di debata ale Tuhan para sirohana sumurung nungaroho tu portibion manopot hami madongane hami di sude ngolunami alai sai olu depe ganggu hami di padonganionmu uju hadopi hami tak ragam hamaolon dohot parukilon. Rodohot tu portibion lama kokopami patu dohot tiruat tu hami asarade hami mangurupi akana patut urupan alai sai olu tertutup rohanami manarihon akana gale dohot namet-met. Saya sungguli marohanami asamu barohadhot pangalahonami asa terparangehon hami pakokok mi dingolunami jala lampatar madihami nasai toktong dirungani ho hami menangaha penamasa dingolunami tangihon mahami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin.
baga-baga ni debata taring itu hasisan di dosa. Ay songonod do holong ni rohani debata di portibion, pola do anak nana sasai di lehon, asa unang magu ganuk na porsea di ibana, asa hanguluan na saleleng ni leleng na di ibana, hasangapun ma di debata na di gijang. Amen. Tajahama margati soring. Haleluya, puji majahoba hamu ale akasian banua gijang. Puji hamu ibana diakta banua gijang. Puji ibana ho ale kamatan nyari dohot bulan. Puji ibana sude hamu ale bintang akana marsinod dangi. Ikon puyon nasida magwarin Jahoba ay madok kon ibana jadi tertopang ma nasida. Puji ma Jahoba hamu ali akana siatanoon akka binatang ni laut rodi sude akalung. Hamu ali akka dolok dok sude akka robean. Hamu ali hau akka namar parbue rodi sude hau ares. Hamu ali akka raja ni tano odo sude akka bangso. Hamu ali akka pangarajai rodi sude akka panguhum ni tano on. Iko puyon nasida magwar ni Jahoba ay sasada gwar naido na tibul diatasi hamulion naido tanoon dohot akalangit.
ima sahatna martua doakan natu mangihon hatani debata jalan au peopsa. Amin. Tidakon ma haporsia tai songon nahinda tidakon ni dongat sa haporsia di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na kebegabian siato di parbadia adorang sohagubuhan Ido tuhata na tumon na bernit di panghuman ni Silatus. Nama terpajal do ibana di hopinar silang. Na tuat tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangolu di hari patoluhon. Nama naik tu surugo lahudul tu siamun di depata Jehovah. Amanai pargugo na suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sugu tu tanoon. Manghumi alak na mangolu do namate. Au porsea di to di parbadia. Jala dong sada huriana badia. Huri hatopan halak Kristen akan abadia. Doh dihasisan di dosa. Doh dihatai nama dok. Mulak mangolu sogot daging halak naong mate. Doh dihanguluan na sora suda. Sunggul-sunggul dihita na perjolo. Padidion na badia. Hari Selasa 26 Desember 2020. Pesta Natal Paduahon Marsugot. Patu poni huriata do ibadah holas sahali masuk pukul sia wib sekaligus patu pahot padidion nabadia torop ni nama dohoti padidion nabadia i 10 sia halak napa duahon bingkisan Natal Selasa 26 Desember 2020 marsugot duk sipul ibadah Natal paduahon patu poni huriata do pasahaton bingkisan Natal marhite dewan diakonia turuas na sopot somarama sopot somarina nama balu ama dohot nama balu ina na patuluhon pelayanan tu ruas na sakit menahun di hari Rabu 27 Desember 2020 patuponi huriat tado pelayanan tu ruas na marsahit menahun laos pasahaton bingkisan Natal sian gereja song ni masahat di sunggul-sunggul di hita di pesta Natal ta na perjoloon. Mari de mahita hu tapa saat ma pilihan sada a dot sada bi. Lumatu si Paluang Pihina
Dameni di batana sumurung sian saluh naroha. Ima nama ngaramoti hati-hati. Dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di bata Mamak kulingi hita di pesta parjulu. Hari hati tubuh itu hatta Yesus Kristus. Imana tersurat di Evangelium di Lukas bidu 2. Mamuka sian ayat 15. Rodi ayat 20. Songonom matar surat. Jala dinalawiyak kasuru-suruani sian nasida do pak gijang masih padoha maka parmahani. Beta mahita tu lihim taida ma nama saon na pinabotohon ni Tuhan itu hita. Jadi hatok manasida lau tu si gebi jupaksa si Maria dohok si Joseph dohot poso-posoi napeak di panggagatani. Asadung di ida di baritahon nasida ma buah-buah naung dihatahot tu nasida taringot tudak danaki. Jadi sudi no bigisa longang bido siala na hinatahon yak kaparmahani tu nasida. Ya si Maria di peok dohatai sudina jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mula doa kaparmahani dipasangap jala dipapuji-puji do debata ala sasudi nabi nigi jala nani ida nasida songon naung dihatahoni tu nasida ima sahakna huriana hina holongan di bagasa Kristus Yesus tu hatta kita sudin waing nadong di bagas joroon songoni dohot kadongan nama dohoti pesta natalon marhite live streaming dia kay nganat tabi hupasahat tami tabi selamat hari Natal di hita saluhuna nagabi songot topik ni pestata ima saluhut bangso pasangap
huhut memuji debata segala bangsa memuji dan memuliakan Allah. Hampir tiap tahun pasti itu tadohoti akka pesta Natal, mulai sian si hete hotta, mulai sian nong maroha hita, mulai sian nabui hita pajojorhon sada musa sada ayak sada, dimulai ni mulana di toppa dewata malangi dohotano. Itu sebuah sejarah hidup. Hampir semua orang manang dohonok kurua sini hagabipi ate memahami ini. Udut tu si tentu tahu besi dua pesta Natal. Tahu besi dua pesta Natal di ganuk tahun. Jala boi dohonota macai begitu sibuk, macai rocot uleon ni halak Kristen lau mangada di pesta Natal. Jala tung menguras tenaga kita, waktu kita. Adalah hidup dumuse dakolani menguras juga kantong kita. Lau patupa pesta Natal napatuduhon lasni rohatta nong ro Jesus tu portibion peluahon hajol maun. Alai digok nilas ni rohatai satu hal yang harus kita tetap sadari. Pesta Natal itu bukan akhirnya dari perjalanan hidup kita sebagai orang percaya. Alana memang pesta Natal menuju nani rayahon ni halak Kristen di Portibion. Di mana-mana. Bahkan yang dianggap tadok majorupani minoritas do hak Kristeno di si alima cajibu do pesta Natal. Di Jazirah Arab juga ada perayaan Natal, bukan hanya di daerah-daerah Kristen atau kantong-kantong Kristen. Di daerah Palestina juga, nah selilingut dianggap itu persoalan-persoalan agama. Perayaan Natal di situ juga sangat meriah sekali, walaupun sekarang kondisinya kondisi perang. Dan apalah macai rame manang goklas ni rohana sida alai naga beta bereng song nahudok nakingan. Kita terkadang menganggap bahwa apa yang kita lakukan itu sehirana pesta Natal do garis finish. Sehirana nonggar mulunga say Natal ngabe ninna rupani. Dan apalah nama menuduh hamua rupani. Ay tari pesta Natal mani gereja dang mampu menampung. Ngapa kurang belga gerejaon. HP mulu pina belga nong gerejaon, dia ke minggu-minggu na mangihut, gabi lo nga. Bah, ay dia do sayang na gerejaon ningon. Jadi alanido alay baliga binaliga hom mau nati jala di hutanami don. Yaman na makatahatay bangku ni gereja do bangku ni lapo. Ala di hitanat tong dipijam ba bangku ni gereja ala dong acara. Marjono-jono malapu bangku ni lapo odo lampu ni bangku ni gereja. Masih habian do halaki deba. Jadi Roma bangku ni lapo on. Hodo nati kos bangku ni gereja nak. Ay buasa, dohonom mau nati kos, rode be, jolma, makuduliho, songoni nama hohomma, bege bejuna, mar parfum si halaki, si bahagia mar sasakin nak, ayang monan hidup midah, ay hopi puang. Api mengapiat do mangidaho ay molutiki Roma kuduli hopi jolma basongoni nama lasni rohana pang merude-rude inna alilo sihu muse mengapiat do mangidaho da bah ninda bangku ni gereja tu bangku ni lapoi nani hapiamu ay molo nama kuduli ho murah-murah do mangarugo dompet inna
Ai sedia beta honan yang langai dak pola peduli mana sinna. Ai molo hohorwa, ulo markira-kira do inna. Ihu musi itu si bah anggoho mace baga do yes do bah. Bangkuni lapo ai bahasa ai dak kinata ganupari do di peias sinna. Hape molo au. Molo apa lei peias di satahun ngenading gani. Ai bahasa ai ma ai juk dang dihuduli hala kau ditiki hari minggu ini nak. Alia kapakat yon ni halaki me ate. Mang na dia merupani. Tatusi me. Alia naneng dohonokku di si bahwa bisa terjadinya dalam kehidupan orang percaya ada masa redupnya pakka porsiota dituhani. Semangat yang awalnya menyala-nyala baik dalam ibadah-ibadah manang perayaan-perayaan agama. Alane neng dohononi pesta Natal tu hita sasitonga kita tidak berada di garis finish. Tapi kita mau berada di garis start. Kita mau memulai perjalanan menyalakan kehidupan kita, iman yang redup. Naing totong asa lemar gurasa. Marhite pes Natalon naing ro semangat baru di hita dalam melangkahkan kehidupan kita. Jangan pernah biarkan hidup kita Omma ujungna holat di somma hita merlas ni roha mulai Januari an nom muse ngatorasing be muse nagabi aka hol sota ikon neng guk dolas ni rohat tadi si ikon neng semangat nai baru do tarida di si iman yang kita rasa redup melona budari hudok dimungkinkan kita menghadapi turbulensi iman guncangan-guncangan dalam perjalanan kehidupan kita. Namun iman kita tidak akan redup, tapi tetap semangat kita. Jala odo nani hatahon ni pesta Natal tuhita sasitonga. Alaniaha ikon naing di bagasalas ni roh hadu hita. Nong rode bata tu tonga-tonga ni portibion pelua hok kita. Lausalanido nang Natalope. Natal adalah sebuah wujud kepedulian Tuhan kepada kita. Wujud kepedulian Tuhan. Itu tajah di Yohanes tulek saplonomi ate. Sesomal do tongon gabi bagian yak kaliturgi pajajorhon nangak kasih kola minggu be. Ai songonod do holong ni rohani dewata di portidion pola do anak nana sesedei di lehon. Sonang mago ganuk na porsianinna. Itu adalah wujud daripada solidaritas Tuhan. Tuhita hajol mau jele ido Natalon. Ido Natalon. Tuhan mau solidar, Tuhan mau peduli dengan persoalan kita. Tuhan peduli dengan penderitaan umat manusia. Jalan marhiti kondisi ini manang bui madohonota kepedulian Tuhan itu kepada kita adalah wujud daripada kasihnya yang sangat luar biasa. Di hajol mau tahun sedang ngulu nahu masjid. Molo suadong beperduli tu hita. Imana hu masjid. Tungadong ngartata. Tung cukup apa yang kita miliki. Tapi ketika ada orang tidak peduli lagi dengan kita, tidak peduli dengan kehidupan kita, mana hu masjid. Tengok mai. Nakpe guda ngartaku, alinak kaya peduli jol madua haji doi. Alani dora nang marhiti sianon pesta Natalon na digobarhon wujud kepedulian Tuhan kepada kita, peduli kepada persoalan kita. Tapi ring ma di berita Natal do nang itupuk tope itu dia do debata perjulu sahali pabuaho pabotohon nongro Jesus tu portibion dak tu halak na tado majolo strata sosial nama cetibuk down. Tapi kepada strata sosial nama cetoru. Alana hati hai permahan termasuk masyarakat rendah, paling bawah, grassroots. Jala bahkan terkadang tidak didengarkan suaranya. Bahkan sering pula ini orang yang dicurigai.
bahasa dicurigai, tikos do dorbiei naik 1.000, setungnya 1.100 dijual bayot 100 indah. Saya dicurigai dua lakon. Di sipata dengan kasuan ya lakon berjudi ulah lagi. Sipata tong do tingkat kecurigaan. Tapi kepada orang-orang seperti inilah Tuhan mau menunjukkan kepeduliannya, mengangkat harkat mereka. Mereka adalah saksi utama, saksi pertama. Nagabi mo narahon. Taringot tu Yesus nang roy. Peduahon Tuhan pakai keluarga Yusuf dan Maria. Yang pada saat itu bukan keluarga na bui do honot taro pani na terberita na sida, na ditadahalak na sida. Daun. Tapi sebuah keluarga yang akan dibentuk antara Yusuf dan Maria dari sebuah keluarga kecil, keluarga miskin yang tidak pernah diperhitungkan di tengah masyarakat. Alai ido dipakai di bata si Maria doho si Joseph dalam mewujudkan rencana keselamatan. Nah di Buanda tu Portiba dia peduli mengangkat orang-orang kecil itu permukaan. Songok kita hajol maon dung medebu jol matulusa pada dasarnya ay ngamago harkat hajol mauta. Alai diangkat di batadui marhite haroro ni Yesus tu tonga-tongani Portibion. Alanido dihamu akadonga saha porsiaon marhiti Yesus Kristus tu hatta. Berita Natal dihita di tahunon neng manuarahon. Di samping Tuhan peduli dengan kita, maka kita juga membangun kepedulian bagi sesama. Persoalan ni jamat tanuengon begitu tipisnya solidaritas. Tipisnya rasa peduli. Ala niak kehemejion nama cehatopon ala serba bisa hitan noeng. Tanpa dibantu oleh orang lain kita bisa melakukan sesuatu. Sipata rasa peduli kita dengan orang semakin tipis. Sadar tidaknya kita di situ. Lam Roma museneng hemejion nama cehatop. Artificial intelligence noeng. Seakan-akan nak pola be. Nggak bui saya pakion jolma nani bentuk sendiri makatai sendiri merbarita sendiri di bulan Juli nasalpu dicoba Jerman do per minggu congoni mabai parjamita dang be asli jolmana na marjamita ngerti suaranya bagus pemaparannya luar biasa naneng tapi ring di sibuan naneng apakah memang kondisi ini semakin memperbaiki kehidupan manusia atau sebaliknya dimungkinkan manusia semakin tidak peduli lagi dengan sesama manusia. Ima satu dampak negatif na perlu tasadarin wae. Pesta Natal naik pengotok kita dui membangun kepedulian, peduli pada kehidupan, peduli dengan persoalan bagi sesama, peduli dengan alam kita, peduli dengan lingkungan kita. Aido nakingan epistel na jajahai. Sudah nang memuji di bata nak suacuanan nang alamon nang alugunina bahkan timus harus memuji dan memuliakan Tuhan. Artinya bahwa seluruh alam ini harus memuliakan Tuhan dalam mewujudkan kepedulian. Nih ngulu ni nasa na manggulmit di atas tanah on. Na mangihut na talon nang mabuah kita. Di samping kepedulian, tapi sekaligus Natal adalah menabur cinta kasih. Menabur cinta kasih. Alani, au sedohonok kudu tuhita, ala pencinta suster Teresa, judak tu jaha-jaha, aka pikiran biografinya, apa yang dia lakukan. Ya dido ibana. Tuhan tidak akan pernah bertanya kelak kepadamu sebesar apa yang kau lakukan dan yang kau perbuat di dalam kehidupanmu. Namun Tuhan mau bertanya sebesar apa cinta kasih yang engkau tabur di dalam kehidupan onina. Dinang hidup imana
Deng belgeni na hubain, apakah sumbangan saya, apakah perbuatan saya. Bukan itu mau Tuhan tanya. Tapi sebesar apa, sebanyak apa cinta kasih yang kau tabur dinani ulami, dinani ngudumi. Ay bisa saja itu belga hubain, saya cari popularitas, bukan karena cinta kasih. Bukan karena saya peduli. Alias saya tidak halak guau. Asa tenardo guarhu. Asa viral do. Boydo, itu melatar belakangi jolma. Tapi apakah di dalamnya itu adalah cinta kasih yang tertabur? Tentu marhiti sia dia do idona te idanang di tonga-tonga ni turpuk tahun nakingan. Perjumpaan ni songop parmahani marhiti barita ni akasuru-suruan perjumpangan nasida dohot Tuhani. Gebiadok perjumpaan nasida dohot Tuhani mamering Yesus. Ada sebuah semangat baru yang muncul di dalam diri mereka. Tormasi beta-beta ado nasida beta mahita. Tidak mana masaon nanidok ni Tuhan itu hita. Nanidok ni suru-suruan itu. Dang marpait tejolo halaki. Sada persoalan memang dingulu haporsiaon ketika marpet tejolo. Tunggu dulu. Margira tu dia. Ati imahata batak enggak. Alani jangan pernah menunggu bahwa besok akan saya menjadi baik daun. Tapi pada hari ini ketika kita dalam sukacita menerima Yesus yang telah datang ke dunia ini yang adalah keselamatan kita. Naik takasma di hita songon na pinatupani paramahanon dalam sebuah semangat ya yang luar biasa. Alani di hamuak kadong asaha porsiaon marhiti pesta Natal. Natal nang mabuan haluaon tu hita. Alayu nang lupa hita bahwa Natal ini tidak hanya keselamatan dan juga sukacita yang hanya untuk diri kita. Alai juga untuk orang lain. Omana nang disuarahon nang Natal otak tu hita. Artinya kita tidak cukup bersuka cita hari ini di pesta Natalon Lasro Hatta. Alaikon naing nyata lui meredupon nang nahumalia kita. Hiadora hudok tuhita ate. Hidup tidak hanya milik kita. Hidup tidak hanya untuk memiliki. Hidup bukan hanya ketika saya sudah merasa senang. Hidup tidak hanya ketika saya sudah pada puncak dari karir saya. Hidup tidak hanya ketika saya sudah mampu mengumpulkan sebanyak-banyaknya untuk diri saya. Namun jauh lagi lebih berarti sebuah kehidupan. Seberapa berartinyakah hidupku untuk orang lain? Bahadong ulukku tu halak. Tema ni Natal nasional pe kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi. Hasangapod di debata ali ulang ulu pahita dakolan hubungatta tu debata. Ai kodoh do hubungatta tu do ngajolma. Damai sejahtera di bumi tu akajolmai yang harus mau kita wujudkan. Haluaon nabi no debata dakolat tu dirita ade. Jadi dak kuboto hu parsiajari di tiki mau dalam ilmu fisika. Sebuah benda dapat kita lihat di depan kita. Ketika ada benda ini menangkap cahaya, kemudian memantulkan cahaya itu kepada kita, kemudian kita dapat melihat di depan kita ada benda. Ada masanya itu tidak dapat kita lihat. Ketika tidak ada cahaya yang ditangkap oleh benda ini dan untuk kita dipantulkannya. Sehingga kita tidak dapat melihat sebuah benda sebesar apapun itu di hadapan kita. Alani hira songonido nang na di tonga-tonga ningulu ni hapor siota. Ketika kita mengatakan aku telah menerima Tuhan Yesus adalah keselamatanku.
Alani dak sai hola di diriku haluauni. Dak sai hola di diriku. Alai ikon naing barita honokku di maradopon halak nasing. Diproyeksikan dari diri saya kepada orang lain. Saya yang telah menerima sinar terang yang dibawa oleh Kristus yang menjadi keselamatan bagi diriku. Tapi aku juga harus memancarkannya kepada orang lain. Ido nak permahan na ditulpu kope. Dak saya hola dihalaki berita. Hati tubuh ni Yesus. Dao. Alai justru gabe dipahehe na sida do. Ido benadido ay sapulelu jadi sudi na ubigi sa longang bidu siala na hinatahon ya kaparmahan itu na sida nina. Artinya mereka tidak menyimpan berita keselamatan yang mereka terima itu sendiri. Tapi mereka proyeksikan, mereka wujudkan itu alanido gabi gok hamuliaon jalalas ni rohama nang akka naubigi berita hati tubuh ni Yesusi. Lau sido nang ulot tate tugas tanang di tengah-tengah ni Portivion marhiti pesta Natal molo di suara hotopi minggu saluhu bangso pasangap huhut memuji debata ahadona pasangap doh memuji debata. Pasangap doh memuji debata dada holam marhiti edetta dada holam marhiti tangyakta dada holam marhiti natadohoti akka ibadah-ibadah kapanpun itu dan dimanapun itu. Alai na memuji doh pasangap debata adalah kehidupan kita. Harus menjadi karakter kita. Harus menjadi bagian dari kehidupan kita. Na memuji pasangap debata ido perbueni haluaun nong tajalo. Nabinuan ni Kristus nang rotu Portivion na tubuh di Betlehem taruni mahita nang di haluaon na pinaradena. Amen. Martangyang mahita. Mulyati madiho Tuhan tutu ali Jesus Kristus nang rotu Portivion. Mabuak kaluaw di hami. Alanilos naing di petubui madihami tuhat tutu haporsiaon dalam mengulu. Asa unang marnagali haporsiaon nang pakirimon nami. Laos marhiti pesta Natalom madipengoto tuhami ali Tuhan. Dibelga ni asi dohot holongmu dihami. Natotong marpanatap doho dihami. Naparduli doho dihami. Di dosa nami, di hahurangan nami, doho dinasaka hagalion nami. Aligebe roho tu Portivion di pelua ho hami Tuhan sian gonggoman ni dosai. Alani marhite pesta Natalon songon belgani holong mutu hami. Laos songoni do nang hami pe adi Tuhan. Naik pararaton holong ni roham. Tu sadok hajol maun. Tu sadok Portivion. Babua nong roho Tuhan mabuan haluaon tutonga-tonga ni Portivion ali Tuhan. Atau ngalani pakke mahami parsidohot manuarahon baritam nauli tu jala parsidohot tami pakyomu lau pasangap memuji guarmu nabadiai. Alani Tuhan anggia ma pesta Natalon tutu disudi akana porsea diho mabuan las ni roha mabuan hai baruan ali lumubi mabuan pakirimo mod dihami asa margugu hami nang mangalakahon lakanami tuaka ari nanengro sok songoni mali Tuhan kadungan nami ranong borhat madapoton akasi solhot, madapoton keluarga, madapoton natoras. Dia kaluat nadau naktubona ni pasugit pe. Dinasi dia kanong sahat disi anggia matong sikoplas ni roha lehonommu. Atik tung di pardalanan dope horasi manasida di pardalanan. Doho neng marsakap neng borhak pe. Totong ma di bagasan pangalinggom ni tangammu adi Tuhan asa tung sikop jalon nasida las ni roha marhite pesta Natal nahu pastahok kami di bagasan taonon.
Alania di Tuhan, kupasahat tami dunang tuho, akadungan nami. Atik tung daktar bain nasida Tuhan, dohot marlas ni roha apala di pesta Natalon. Alani ragamnya kana masa, nanya dopan nasida. Molo tung alani sitaonod doa di Tuhan, arsak ni roha, go magabi pangapul, di nasida, marhiti harorom tu portibion. Molo alani akkana masa bencana alam. Homa ali Tuhan gabi sibu alas ni roha. Dingulu nasida. Asanang nasida pe marlas ni roha. Songon hami na marlas ni roha sadarion. Molo pe alani akkaragam na asing na bui mabain nasida. Dang harulas rohana di pesta Natalon. Ale porsia hami Tuhan. Na mangula doho nang marhiti todim patuduho dala di nasida asanang nasida pe parsidohot marlas ni roha rap dohot hami ali Tuhan. Alani zaloma pamuzion nami dohot moliati ni roha nami disudi dengan dibasam dohot asini rohami nahujalo hami alanong roho tu portibion peluahon akka na porsia diho. Mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangyak kami, tijolong. Amin. Taparai di medeta sia bukit di nomor 510 itu, pasio tami, lau papungu pilihan tujulu hita, na di habirang do sia munnamion, langsung medua baris mulai sia balakang ro tujulu. Na habirang namion mulak tu habirangan na di siamun namion mulak tu siamunan songonima do na di siamunan sepudi langsung ro tujulu mari de mahita. Sureli gara, Gori
di surgawi akasoru sarua marende borni karita hodedono dilurai sodeni gana karita hodedono nantu Yesusi. Kurian itu hatta nuaing masuk mahita tu acara ulaun dabadia alani hupengotok kami di akayanakon nami naso maka tidak kon hapor siau dope yang belum CD belum diperkenankan untuk mengikuti perjamuan kudus ini. Mohon tetap berada di tempat. Alani masuk mahita mareden bukit di nomor 152 ayat sada. Yesus sama dosa, dosa Damini debatana sumurung sian saluhu naroha ima mengaramoti ati-ati muna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martang yang mahita adi Tuhan debata para sirohana sumurung amanami na di banuagi janga siroham tohpot tami na pumudison adora ku pangakami an non parpadanan na badiyay diom mato di porbadia tu ganupami asa ditubuh kaporsiaon na mangulu di hami asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami pergugui mahami macu ada hodurinami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jalasa ditubuh kaporsiaon na mangului seiteiti rohanami asalam malungu kami di benua gijang asa saya masihol kami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hitaka namar napinar hamaul ni dibata ita sakap nuaing mangaton parpadana nabadiyai di bayan ita tibang majumulu menang natau hita marulaw nabadiya asa unang konauhum manangis siak kita ay holan nauduk roha jala namanol soli rohana alani pabenan na nasoture jala namanopoti dusana jala na porsea di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadanan na badiyay alayak kanadoho marulon na badiya unang bedio lui sibulis unang be didak dati mardosa tuk padaw hamuma rohamuna siyani tungko tapok kamu mahosom doho laterin roha alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nong mate jalanong mula mangulu humoko pamu asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay di bahini tata kasih majolo rohat tabi jala alusi hamuma suku cukunon jongjong ma hita na parjulu di parhatutur hamdo halak pardu saho siak katutubum dohot alani pangalasim di patik ni debata molo di parhatutur ham dokma olo namarsak doroham ala nidusami jala dipangi doroham
neng medua hon waik siat dusam molo songoni roham dogma olo di parhatu tu roham do nang ro Jesus Kristus tu tano o panguluho pardosa ibana nang mati doho mulak manguluho makopo mamorsa jalamane sadusam molo songoni di parhatu tu roham dogma olo olo doho manggota posya roham latini roha doho tosom ni roha aku ni olo doho mardenggat doho talak namangar sahiho jalan olo doho mane sadusa ni dongammu songon na pinangidon ni roham sesaon ni dibatasu di dusam molo songoni roham dogma olo atong tapau dukbe marohat tatatopo ti masudi dusat tahutuk kamu matang yangon di bagasa roham nabi adi Tuhan di batama nami marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang dohami ay jujut tulo si hami patikmu tama doho hum hami nuaing dohot sugut molo balot conommu tu hami hobbar tu pabainan nami alay alani gudang niasi dohot tolong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilihommu humokko pami alani ubain na hupami mangidu tuho asi maroham di hami sejalo mahami seisi sama sudi dosa nami jadi otol di purbedia tu hami asa margugu hami mangalo nasa dosa doho mangulahon na hobbar tulomo ni roham saliling di tanah oddo hami amin atong hamuak kana manopoti dosa muna jalan mauas di asi ni rohani di bata say saha matuhamuna hinapor siyaw muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu posma rohamuna nunga sesa saduhud dosa muna marhiti-hiti guarni di bata ama anak dohot todi parbadia amin adia manamina di benua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaumu say sau malomo ni roham di banu tongosong na di benua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namardosa tuhami ngunak kami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangago ay hodo na punah harajaon dohot hagugun rodi hasangapon saliling nililing na amin hudul mahamu marede mahita Yesus lau padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa busa borngin main jutar jehe bana dungi di dokma mau liate dungi di ponggoli mai di parlehom batu akka sisianna kubuk padidok jalo hamuma jala pangamma dagit kudui nanilehon tuhamatean kumokopamu bain hamuma somoni bain parningotan muna iya jala dungsun na sidamangan dibuat ma pangilumani didok ma mauriate
dok matuna sida. Jalo hamuma sudi hamu manginum siani. Ia panginuman on pada nai baru mau marhiti hidi bularku. Nani usehon humoko pamu. Bain kasesar di dosa. Sabai kamu masongoni. Bain parningotamu na dia. Atong Roma hamu nunga radi sudi ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Tikirohitan lo tujulu sa 10 halak ma sa rombongan. Ramahitalah mga todrotingin. Paritean daging ni Tuhan.
Tuhan abadi hari ibarat Yesus di sesado dihasai dibuat tersapi.
Mulak mahamu di bagas sedang.
Puji ma Tuhan di bata di todiku, jalan asarohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan di bata di todiku jalan unak tu kalupahod dengan di basana sudina. Ibana do manesa do sam sudina jala ibana pamalu makasahi musudina. Ibana palua hokko samsian hamagoat jala di dehot tu hodengkan bahasa dohot asin roha. Para siroha jala pardingkan bahasa do Tuhan di bata lebak tarimas jala para siroha gudang. Dang di bait tu hita na hobbar tu dosatta jala dang di balocot tu hita na hobbar tu hajahatotta. Songo nasini rohani amama tu akan akonna. Asini rohani Tuhan di bata dia akan makka biari bana. Nung atakas di batu duhut di bata holong ni rohana itu hita dinamati Kristus sumokopita uju perdosa dopi hita. Atong dalam malua mahita nuaing siar rimasna dunggabe perpitor hita hinorkon ni mudarnai di bahini. Saya pujian ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenakku do Tuhan de bata, olat nion rodi saliling ni leleng na. Amin tatangnya koma piliata. Ali di bata manamin di benua gijak kodo haroroan ni saluhu cilehon lehon nadinggan dohot nasa udibasa na maudiutus. Kupasata mi masian nani lehomi tu hami pilihan nami tu ho. Sejalo may gabi uap na hujus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasyak kami pilihanon pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhanami marhiti-hiti todim asalam hutad dahami gudang ni siliol-liomi tu hami asalam gerigir hami madok muliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Namin di benua gijak saya pinar badia maguarmu. Sero maharajaumu sesaut malomo di roham di benua tongosong di benua gijang. Leom matuhami sadaro kanguluan siapari. Sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugi hutu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasarhon madamena tutodim. Jongjong mahita saluhu namun siya kamanginang songo gatini masih jalangak kita masih diobat tangan mahita huhu mangedehon buku de nomor 475.
Mak hari Natal madihita tadok mahoras tolu hali. Horas, horas, horas.